Swastiastu. Om Awignamastu Namo Siddham. Sane make pengawit inik caritane sane jaga atur kuning ayang titiang wenten wanwe enten sios unik wantah jeung unggahang awen tenan wewidangan desa sadedahat ngulangunin pisan ramya tenan wewidangan di sini sane atur kuning ayang titiang punika mimih dewa ratu agung uyati ramu repti sahegemu pisan sane sampun kemargi yang irik make samui pakapisan ring sejroning kabecikane punika manut sane kemargi yang irikeun make samui sampun manut pisan ring sajroning daging aksarune make miwah daging agaman druwene punika sane dados wiwitan nyane anteng pisan ridat kalaning melibagang daging tabune punika dalam
ketelem bisa ridat kalani nidinin ring seni kebaos ya nyani berat lan semati minakatin berat matapu makemiwa masa madi sami punika sidek kulep madu ilang adung awe karata yoga tur maning adung pisan ridat kalani jagenitinin ring sane kabaos parto yogane punika ring widangan di seni punika iri kewenten kebaosang un lagi pandai makemiwah upang kenal indek ketitenannya mokadi aste kosalini akeh tanawe tanpa kira punik teh aturang titiang indek pejangkep nyani punika uyakti jangkep pisan nenten kekirangan nyani ngadak indek pejangkep nyani punika aturuning ayang titiang ring sejroning pemargin sang memacul
sang sane ngamargi ang suwadar mengatag makadi pada tukange sane melester lan matara uni kenalan sane ngamargi ang suwadar memargi makadi kawentenan para sodagare sane ngalimakang asin bumi punika sane pinih ukur sane ngamargi ang suwadar memelinggih makadi kewentenan para sangginge sane setate ngamargi ang suwadar nyukir tenan paridabdabe punika uyakti ngawet wang woh kerahajengan lan kasupane tur uning dangan pisan antuko ngepah ring sane ke bos galake pun jaga ngemargia ngapui sane dados agem nyane punike kadin nyane makadi sasolahan nyuara yang gagamelan sane pinih ukur nyuara yang gagitayan utawi wiramu sahe ngawira sayang dan ian punike aturang titiang indek kewentenan paridabdabe utawi keluwihan irike tan side sampun antuk titiang nguning ayang luwe ian punike aturang titiang uyakti punika kabaosang sekadi ring indraloka sake mawon wantah ring wewidangan desane punika kawentenan nyane punika sane dados bedan nyane para mesanti om santi
Santi, Santi, Om.